Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv Suav Vaj yuav los muab tus niam tsev no txoj neej neeg coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Es tsoom me phooj ywg nej ho los koom nrog kuv seb kuv yuav tham tus niam tsev no txoj neej neeg mus zoo li cas. Tus niam tsev no kuj tham tias, kuv tus txiv lub neej nyob rau paub pem toj siab los yog tias yav ntuj qub qab, wb ib txwm tsis txawj ua dab tsi, wb txawj ua teb ua nplej ua pob kws ntau ntau li no xwb. Wb mus nthuav me qab teb ntug teb kom da fwb fo, kom npua teb dais tsis txhob los noj li no xwb. Hauv wb lub neej kuj muaj yog peb tug me nyuam, wb ua lub neej los tau 10 lub xyoo. Ces kuv tus txiv wb yeej sib sib hlub kawg nkaus li. Wb yeej ua siab ntev ntev zias wb pab me nyuam no mus ua noj ua haus mus mus los los li no xwb. Sawv tsees yus ua tshais lawm ces yus tus txiv yeej pab yus pub qaib pub npua li no. Ces ua lub neej los tau 10 lub xyoo ces kuv tus txiv tuaj rau paub nram nroog. Kuv tus txiv txawm tuaj pom ib tsoom muj khub lawv sawv daws tsav tsav tsheb mus rau sab nram Vias Cas thiab sab Luam Phab Npas, lawv kuj tau tau nyiaj kawg nkaus li no. Kuv tus txiv thiaj li rov qab los txog tsev ces nws thiaj hais rau kuv tias, koj niam, ua li cas wb khwv khwv wb lub neej los tau 10 lub xyoo li no los wb yeej khaws tsis tau ib kis nyiaj tseg li. Wb tej me tub me nyuam kuj loj zuj zus tuaj lawm, tsam ib me ntsis tus yuav mus kawm ntaub kawm ntawv los muaj, tus yuav noj yuav hnav los muaj. Ces xyoo no cia wb mus yuav ib lub tsheb nyob rau nram nroog es kuv mus nrog lawv khiav tsheb mus rau sab Vias Cas thiab sab Luam Phab Npas, es koj zov wb cov me nyuam thiab koj ua tau li cas los koj ua li ntawd xwb. Kuv niag txiv txawm hais no rau kuv ces kuv tias, koj txiv, koj hais li ko los yeej zoo kawg, tab sis mas wb tej me nyuam los me me thiab, ces kav liam ua ob chaw nyob los nyuaj nyuaj, koj mus mus los los thiab tsis tag los tsam tej me nyuam muaj mob muaj nkeeg tsis muaj neeg pab kuv. Kuv tus txiv txawm teb rau kuv tias, qhov twg los yog nyiaj ua ntej xwb, ces cia kuv mus nyob rau nram nroog kuv mus khwv nyiaj. Txawm yuav muaj mob muaj nkeeg los yeej kawg nyiaj txiag xwb ces tsis txhob dab tsi ntau. Wb mus yuav kom tau lub tsheb rau kuv nrog lawv khiav mus rau sab Vias Cas thiab sab Luam Phab Npas, tau li cas peb lam siv li ntawd xwb os koj niam. Ces kuv txawm xav tau ob peb hnub es kuv txawm teb tias ua li los ua li, yog koj ua txiv koj hais li los ua li los mas. Ces wb txawm muab cov niag nyuj thiab cov niag twm coj los muag ob peb tug sib ntxiv, mus yuav kiag tau lub niag tsheb rau kuv niag txiv mus khiav nyob rau nram nroog ntag. Ces thaum kuv niag txiv nyuam qhuav mus ces kuv niag txiv kuj mus nrog rau peb cov niag kwv tij, yog peb ib xeem thiab ib tug dab tug qhua lawv nyob xwb. Ces nws mus khiav ib fij rau nram Vias los txog nws los xyuas peb cov niam tub ib zaug, khiav ib fij mus rau pem Luam Phab Npas los txog nws kuj los xyuas peb cov niam tub ib zaug thiab. Ces nws kuj tseem nqa tau me ntsis me ntsis nyiaj los rau peb cov niam tub siv thiab. Ces nws mus nyob nyob ntev mus ntev tuaj. Ces nws txawm los hais rau kuv tias koj niam, mus nrog rau hlob lawv nyob los yeej zoo kawg, tab sis lawv tej me tub me nyuam los coob coob quaj ntsuag qees yuav noj yuav haus thiab. Zoo nkaus li niam tij los yog niam hlob lawv ua tshais tsis tshua ncav kuv, ces ntshe kuv yuav mus xauj ib lub tsev rau kuv nyob es kuv qhia no rau nej cov niam tub. Kuv txawm hais rau nws tias ua li mas, yog hais tias muaj tsev xauj los xauj koj nyob es haj yam zoo, thaum twg peb cov niam tub xav tuaj nrog koj nyob los thiaj tau nyob. Ces kuv niag txiv ces mus xauj kiag tau lub tsev rau nws nyob lawm lauj. Ces twb mus tham kiag tau ib tug poj nrauj lawm thiab. Ces tab txij hnub ntawd nws khwv tau nyiaj ces nws muab cov nyiaj coj los faib ib txhia rau poj nrauj lawm. Ces nws pheej hu xov tooj rau peb cov niam tub tias koj niam, ua li cas khwv tsis tau nyiaj li lawm? Kuv tias ua cas khwv tsis tau? Yeej tsis muaj neeg caij tsheb kiag li. Mus ib fij no Es muaj tsib rau leej neeg nyob hauv xwb yuav cas tau. Kuv txawm teb kuv niag txiv tias kav liam os, txawm tau li cas los tsis txhob nyuaj nyuaj siab thiab, peb cov niam tub nyob rau pem no los peb twb tsis siv nyiaj. Peb lam mus xawb tej nyuag zaub tom tej teb los hau noj li no xwb thiab peb yuav ntsev yuav piab vam noj li no xwb es txhob nyuaj siab. Txawm yog tau li cas los muab khaws cia thiab es thiaj li khaws tau na koj txiv nawb. Kuv niag txiv txawm teb tias ua li los mas. Ob peb hnub zoj txawm siv hu zoj los tias xyov li lauj, ua li cas khaws tsis tau li. Kuj tsis tau paub tias ntshe kuv niag txiv tham tau niag poj nrauj los niag poj laib nyob rau nram nroog lawm. Ces peb muaj ib niag phauj nyob rau hauv peb zos no mus taj laj nws txawm nws mus pom rau kuv niag txiv thiab niag poj nrauj ntawd nkawd ua ke ncig taj laj thiab noj mov hauv hab. Nws rov qab los txog nws txawm hais rau kuv tias nyab, nej cov niam tub mas nej nyob nej zoo zoo, nej tsis paub kiag li. Tab sis nej txiv mus nyob rau nram nroog mas nej txiv mus tham tau ib tug hluas nkauj poj laib ua ke ywb yees mus noj mov hauv hab. Kuv tshaib tshaib plab es kuv mus noj ib tag niag fawm hauv no es kuv mus pom nkawd tab tom tuav rawv ib tug niag qaib vom es tib tug ntxim ntxim qab xiav xiav nqaij ho. Kuv hnov tau tauj nqi hais tias yog 65 phav no tiag. Kuv tias kav liam os, tej zaum nws mus ncaj nws lam no liab hluas nkauj ua si xwb tsis ua li cas. Kuv kuj tsis tau ntseeg peb tus phauj thiab. Ces ua cas tab txij hnub ntawd kuv tus txiv los txog ces yav tag los lawm mas nws yeej tsis pom yus tej niam tub phem, yeej tsis pom yus tej niam tub ceb muag, yeej tsis hnov yus tej niam tub tsw quav tsw zis li. Tab txij li ntawd yog kuv niag txiv txawm los tsev ces nws txawm los hnov peb cov niam tub tsw tsw quav thiab tsw tsw zis kawg nkaus li, thiab ceb ceb muag kawg nkaus li. Txawm pw txog ntu teb ntuj tag hmo los nws txawm tias ua cas tej pam no yuav mus tsw zis laus tag npaum li no, yuav tsum muab ntxhua thiab me, poj niam tsis xaj a, kuv yeej vov tsis tau tsaug tsis tau zog li os. Kuv tias a, koj txiv, hais tsis ntxhua kawg los mas, tab sis mas ua teb thiab kuv tus me tub Mos Liab los nws me me, ntshe nws tso paj puav zis rau los kuv twb muab ziab ziab lawm thiab tsw me ntsis los ua tiag ua los mas. O, yog hais tias tsw mus no xwb kuv yeej pw tsis tsaug zog li. Kuv tias koj txiv, ua cas mus nyob ib ntus no rau nram nroog xwb es koj niam hnov peb cov niam tub tsw tsw zis na? Kuv txawm luag luag thiab. Los kuv kuj tsis tau xav li cas, kuv kuj xav tias kav liam, tej zaum nws mus nyob ib leeg rau nram nroog es ntshe nws xaj xaj ab lawm xwb. Kuv kuj tsis tau xav li cas. Lwm zaus rov qab los, los txog, los xyeej yus cov niam tub, muab tej me nyuam no ntxuav muag me, ua cas ceb muag tag mus li, twb tsis ceb npaum luaj li twg. Los nws niam cem cem, muab ntxuav qhov muag, ua tug niag qias neeg luaj li, muab hle khaub ncaws me. Thiaj los pom yus ua zaub ua mov tsis qab, tsis txawj ua noj ua haus, ua zaub ua mov los ua tsis qab, ua kua ntau ntau kawg nkaus li. Niag poj niam npab nauj npab nas, luag hais tias noj fawm tsis rau nab pas, yog koj ntag lauj. Zoo li koj nrog kuv mus nyob nram nroog mas ntshe mus noj fawm tim tej taj laj ua rau kuv tseem txaj muag rau koj thiab. Kuv niag txiv ces cem cem kuv li no ces kuv tu siab, kuv xav txog li peb niag phauj hais, ntshe mus tham tau hluas nkauj lawm los yog ua li cas lauj. Ces nws yeej tsis tau nyiaj rau yus tej niam tub si li ces yus txom txom nyem kawg zoo nkaus li txom nyem tshaj li qub lawm thiab. Ces kuv txawm hais rau kuv niag txiv tias, Thaub, cas ntu no koj mus nyob ib ntu nram nroog xwb koj pom peb niam tub tsw quav tsw zis thiab ua zaub ua mov tsis qab kiag li lawm ces kav liam os. Muab koj lub tsheb tso tseg rau nram hlob ko es rov qab los peb ua teb noj li qub xwb. Cas thaum ub peb lub neej txom txom nyem thiab peb ua teb es wb niaj hnub ev wb cov nyuam mus ua teb xwb, koj twb tsis hnov peb cov niam tub tsw quav tsw zis. Ces kav liam os, tsij rov qab los es peb ua teb noj li qub xwb os. Kuv niag txiv teb kuv tias, Qhov ntawm koj ces tsis muaj hnub npau suav lawm. Kuv tuaj nyob nyob nram nroog no, kuv los txog rau pem ko yoov tom tom ntaub thiab tsw tsw quav qaib quav npua kuv twb tsis paub nyob lawm na. Es koj txawm kom kuv muab tsheb muag kuv rov qab nrog koj nyob. Qhov ntawd koj ces tsis txhob tos lawm os koj niam. Ces wb cia li hu xov tooj wb pheej sib cav lub niag xov tooj, pheej sib cav sib ceg lub niag xov tooj ua dog ua dig li no ces ua rau yus nyuaj nyuaj siab. Yus xav tag lub neej uas los lawm, ua cas yus tej niam txiv tub niaj hnub mus ua teb hauv daim teb, es ib chim tsaus ntuj es ib kawg niag taws ceb muag zees los tsev xwb zoo nkaus yus twb tsis muaj lus. Thiab mus ua teb ib chim tsaus ntuj es yus tej niam tub txiv tub los txog tsev los ua zaub ua mov ua tau li cas los noj li ntawd. Mus pw sov swb so nws twb tsis nco qab hnov yus tej niam tub tsw ntxhiab thiab tsw zis laus li no. Ua cas ib sij huam xwb mus yuav tau lub tsheb rau, es mus khwv tau kis puav nyiaj rau nws siv thiab nws mus nyob tau zoo rau nram nroog ua cas nws ua khib yus tag npaum li no. Ces ntshe nws mus tham tau poj laib lawm tiag lauj. Ces muaj ib zaug yog kuv txawm hais rau nws tias, Koj txiv, wb tso me nyuam rau niam dab laug lawv pab saib es kuv nrog koj mus nram nroog, kuv mus nrog koj khiav tsheb ob peb hnub tso mam li los. Nws niam cem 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 kuv tab sis mas kuv tsuas yog sim nws siab thiab kuv tsuas yog dag nws xwb. Cem cem kuv tias, Ntuj, tej tug niag ceb muag zoo li ko es yuav hais tias nrog kuv nyob nram nroog thiab yuav nrog kuv khiav tsheb. Yog koj nrog kuv nyob hauv tsheb lawm ces xyov puas muaj neeg nce tsheb thiab koj niam. Kuv tias, Cas koj hais lus khib kuv tas mus koj na, tsam ib ntsis hnub no mus kuv plhws qhov quav ntshis ces koj khib khib kuv os. Hais tsis tiag tiag los mas. Ces muaj ib hnub kuv tsis hu qhia nws lawm ces kuv txawm nrog lawv pais rau nram nroog. Ces kuv mus nrog nws nyob tau li ntawm peb plaub hnub. Ces nws thiab nws tus niag poj nrauj los yog niag poj laib tsis tau kev sib cuag kiag ces nkawd tab hu xov tooj sib tham ntag. Thaum ntawd ces nws kuj ntshai ntshai kuv hnov tab sis ua ces nws cia nrog nws poj laib los yog poj nrauj ntawd tham phaj phuem rau kuv hnov thiab kuv mloog lawm. Ces kuv tu tu siab ces kuv paub tseeb lawm lauj. Ces kuv cia tias, Kav liam os, peb cov niam tub tsuas quav tsuas zis, kuv tus me tub mos wb tuaj tau ntev ntev hnub lawm. Tshuav ob tug me hlob nyob pem tsev los ntshe txom txom nyem ces wb yuav pais thiab qaib npua quaj zig qees wb yuav mus tsev na. Es koj nyob es koj txuag nyiaj me ntsis thiab os, seb tshuav nyiaj mus cas ces muab ob xeem nyiaj ntawm ko kuv nqa mus tsev rau peb cov niam tub yuav kua txob thiab yuav piab vam thiab yuav ntses noj. Nws txawm thau hlo tau tej zaum muaj li tsib rau xeem hnab ris los. Kuv lub neej ces nyiaj tag nrho li no lawm, yeej tsis tshuav li lawm. Muaj kiag ib qho nej ces xyov kuv puas yuav tau noj lawm thiab. Kuv tias, Koj txiv, es koj twb yog khiav mus rau, koj twb yog khiav khiav sai sai no ne, es koj txawm tias tsis txaus noj cas na? Tau koj mam noj, muab qhov ko rau peb cov niam tub los mas. Thiab yog kuv mus tsev ces kuv twb yuav ob peb lus txiv hmab txiv ntoo rau tej me nyuam thiab ne. Thiab dab laug me lawv coob coob, es mus los lawv twb yuav noj thiab, hais tsis yuav kom tshaj mus thiab. Kuv niam los nqhis nqhis fawm li, xav xav yuav ib lus fawm kuv niam noj thiab. Ob, kuv niag txiv mas cem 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 kuv tsw quav txhiv lauj. Ces wb sib ceg sib ceg sib ceg ces kuv chim chim thiab tu tu siab kawg li, kuv rov qab los txog tsev. Wb tham lub xov tooj mas wb tsis hais zoo, tsis hais kev sib hlub sib nco. Kuv tus txiv hais rau kuv, niag poj niam ruam, poj niam tsis txawj hlub txiv. Zoo li koj, yog kuv ntxov paub kuv yeej tsis yuav koj. Kuv tias, ntu no koj mus nyob rau nram nroog es koj mus nrhiav tau poj laib txawj txawj hlub koj kawg nkaus li lawm, koj pom qhov kuv tsis txawj hlub koj lawm yom? Yog hais tias koj hais npaum li ko lawm tiag ces tsis txhob hais dab tsi ntau, muab lub tsheb muag kiag rov qab los wb nyob ua liaj ua teb li qub xwb tiag tiag li os koj txiv. Thaum no kuv niag txiv cem cem kuv tias, niag neeg pluag neeg tsis sawm muaj, nyuam qhuav yuav tau xwb nim hais tias yog muag muag, tsis txhob hais li ko tsam kuv tsheb tu siab thiab. Kuv tias kuv tsis paub tias koj tsheb tu siab, koj twb tsis ntshai kuv tu siab, kuv ntshai koj tsheb tu siab tsi lawm. Wb sib ceg sib ceg sib ceg, kuv tias koj yuav kom kuv hlub koj no koj qhia kuv hlub koj seb yuav hlub li cas. Niag poj niam ruam zoo li koj na, kuv nrog koj pw es zoo nkaus li koj tsaug tsaug zog thiab, zoo nkaus koj yeej tsis muaj siab li na. Es kuv cas muaj siab koj na. Kuv tias, O, li koj los yog li ces hnub no koj pom kuv tsis muaj siab thiab koj pom kuv tsis txawj hlub koj lawm, ces cia los lawm pem tsev no wb muab hais kom tag es seb zoo li cas los thiaj li paub os, a tsij los. Kuv niag txiv tsis kam los kiag, kuv niag txiv mas cem cem kuv taub hau xov tooj los cem kuv li no, cem li ub cem li no. Mas nws niam hais rau nws cov niag muaj khub, cov niag muaj khub piav rau cov niag muaj khub, cov niag poj niam, cov niag poj niam tham qhia kuv, nws tus poj laib mas txawj hlub nws tiag tiag li ntag. Txawj ntxais nws mas ua rau nws zoo tshaj plaws li. Kuv tias, Ub, sim neej no yog hais li ko ces kuv xu siab dhau lawm, kuv nrog tsis tau koj ua neej lawm thiab ces kav liam lauj. Ces tab txij hnub ntawd ces wb tsis sib hlub li ces wb sib ceg sib ceg sib ceg sib ceg los tau ib lub xyoo ntau. Ces thiaj li hais rau kuv dab laug lawv hais tias, Lub neej tsis zoo lawm, txawm li cas los koj yuav yeej pom kuv tsis zoo lawm ces ua li no, muab kiag lub tsheb coj los muag es muab faib ib leeg ib nrab, es kav liam nyias nyob nyias lauj, nyuaj dhau lawm, sib ceg tas li xwb, kuv qaug qaug zog mus ua noj haus li. Kuv tsis qab siab mus ua noj haus li lawm, tsis qab siab tu tej me tub me nyuam no li lawm. Qaug zog luas lawm xwb ces hais rau nej cov neeg ua tsav, muab lub tsheb muag kiag es muab faib rau nyias nyob nyias kav liam, chim siab dhau lawm. Ces thiaj li hais rau kwv rau tij, rau neej rau tsav, lawv hais tias kom ua siab ntev thiab, ua siab ntev tag los ua siab ntev dua. Ces ua, ces niag poj laib los yog niag poj nrauj ntxias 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 kuv niag txiv ces kuv niag txiv los txog ces wb sib ceg sib ceg ces kuv niag txiv thiaj sau nra kiag mus nrog poj laib nyob. Ces thiaj li muab kiag cov me nyuam tso plhuav rau nruab nrab ces tso nrog kuv ib ntus. Ces kuv txawm hais tias, Ob, nyuaj dhau lawm, yuav nrhiav noj nrhiav haus li no xwb. Kuv tus txiv muab tsis tais tua rau kuv ces kuv tsis xav nrhiav rau noj rau haus thiab. Ces kom muab tham kom tag seb yuav ua cas, rau qhov tias ob tug hlob yog ob tug ntxhais, ces tus yau yog tus me tub. Ces cov kwv tij lawv tseem muab txiav tias yog li ces muab tus yau rau leej txiv tso es kom kuv coj kuv ob tug ntxhais xwb no los nws ua laib ces nws tsis xav zov tus me tub yau li thiab ces muab tso nrog kuv. Ces thaum uas kuv coj nrog kuv mas nyuam qhuav txawj zaum xwb, ces coj mus ces nyob tau ib ntus txawj txawj mus kev lawm thiab. Ces yus los khuv khuv xim kawg nkaus li thiab, ces thiaj li kom nws txiv rov qab tuaj muab nws ev kiag lawm. Ces lub neej nyob rau tiam no mas tu siab kawg nkaus li thiab. Ua neeg nyob yeej tsis sawm muaj, yog tsis sawm tau zoo. Yog cia wb niam txiv nyob ua teb li no xwb tej zaum lub neej yuav tsis plam thiab yuav tsis zoo li no. Twb yog yus los paub tsis tag thiab, thiaj tso nws mus nyob rau nram nroog, nws thiaj mus tham tau poj laib mus nyob li no, thiaj lub neej puas tag li no lawm, chim chim siab kawg nkaus li. Thiaj li muab coj los tham ua ib zaj neej neeg coj los tham rau sawv daws tau paub thiab tau mloog los thov sawv daws ho zam lub txim thiab. Thiab tsis tag li xav tias hauv ntiaj teb no tsuas yog yus xwb los yog muaj lwm leej lwm tus thiab es zoo li yus thiab. Xav paub qhov tseeb li no, yog hais tias muaj lwm leej lwm tus yeej zoo li yus thiab ces tej zaum yus yog ib tug neeg zoo thiab, ho yog tias tsis muaj tej tug zoo li yus ces tej zaum yog yus phem thiab tsis tag los yus yeej tu tu siab kawg nkaus li. Es hnub no txawm muab lub neej coj los tham li no lawm los ib tsoom me phooj ywg sawv daws, nej ho tsis txhob xav li cas thiab tsis txhob ntaus nqi. Es thov kom sawv daws noj qab nyob zoo, es peb mam sib ntsib dua tom ntej no mus ntxiv thiab. Es tus niam tsev zaj me neej neeg ces los xaus li no xwb, nws kuj hais tias nws chim chim kawg nkaus li thiab. Es nws thiaj li muab ib txoj neej neeg tuaj rau kuv ua tus hais rau peb tau mloog los cov me phooj ywg, nej los nrog nws mloog nws zaj neej neeg thaum pib txog thaum xaus lawm los thov kom sawv daws noj qab nyob zoo, es mam sib ntsib dua tom ntej no mus ntxiv nawb mog. Sawv daws nyob zoo.